יעצט גייט מען זינגען א ניגון וואס די עולם גייט מיטזינגען. נאר מער, נו די עולם זאל מיטזינגען. לעש אויס די די ספיקער, אלע זענען צוזאמען, נו. איך וויל נאר לערנען און מורא האבן פונעם. ווען די אייער ארויס פון יעדע קלייניקייט, אזויפיל מעשות אין תפילה. אוי טאטע איך האב דיר ליב, ברוך השם. כ'וויל נאר זען כ'וויל נאר לערנען דאווענען און מוהרא. פונעם אייבערשטן שמעי, איך וויל נאר לערנען און מורא האבן פונעם אייבערשטן, כ'וויל נאר לערנען און דאווענען און מורא האבן פונעם אייבערשטן. אוי אוי די טעג גייען אריבער נאך און נאך, אויף אונזער ישועה ווארטן מיר דאך, אין די זכות פון אונזער תפילה זאלסטו אונז שוין שיקן די גאולה. איך וויל נאר לערנען און מורא האבן פונעם אייבערשטן, כ'וויל נאר לערנען. פונעם אייבערשטן נאכאמאל, איך וויל נאר לערנען און דאווענען. מורא האבן פונעם אייבערשטן כ'וויל נאר לערנען און דאווענען און מורא האבן. שימי עפעס א גוטע ניגון שימי הייב אן רבון העולמים רבון. כי הנני בידך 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 לבד כי הנני בידך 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 לבד כך אומר כך אומר ביד ביד היוצר אלע צוזאמען רבון העולמים ידעתי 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 כי הנני בידך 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 לבד כי הנני בידך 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 לבד כך אומר כך אומר ביד ביד היוצר אוי אוי ואם גם יתאמץ ויצור ותחבולות ותחבולות וכל יושבי תבל יעמדו לימיני להושיעני ולשמוח נפשי מבלעדי. אוי איי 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 לעזרו וישועה. נישט קיין הארמאני, נישט קיין הארמאני. אוי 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 רבון העולם ידעתי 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 כי הנני בידך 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 לבד כי הנני בידך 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 לבד כך אומר כך אומר ביד ביד היוצר אוי ואם גם איז אוי וכל יושבי תבל יעמדו לימיני וואס שלאפסטו? מבלע איין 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 עזרו וישועה. נאך איין ניגון. למשל ס'איז א קאנצערט, יעדער האלט מיט, נו. וואס וואס? כ'קען נישט. איך קען עס נישט, א ניגון וואס איך קען, א אידישע ניגון. וועלכע בענד? הא, איך בין נישט אויסגעארבעט, איך דארף נאך תשובה טון, איך האב נישט קיין סבלנות, איך ווייס נישט וואס צו טון, מיין אויגן איז נישט ריין, איך קוק אויף שלעכטע זאכן, מיין מויל איז נישט פיין, איך רעד אלץ מיסע זאכן. אוי אוי אבער באשעפער, קוק מיין הארץ, זע מיין הארץ, אוי באשעפער, קוק מיין הארץ, מיין צובראכן הארץ, מיין צוריסן הארץ, אוי באשעפער, איך וויל זיין גוט. איך בין נישט די גרויסע מתמיד, און אויך נישט די גרויסע לערנער. איך בין אזוי פארקראכן, באשעפער העלף מיר ארויס, איך בין אזוי צובראכן, באשעפער ווייז מיר די וועג ארויס, אוי אבער באשעפער קוק מיין הארץ. אוי זע מיין הארץ, אוי באשעפער, קוק מיין הארץ, מיין צובראכן הארץ, מיין צעריסן הארץ, אוי באשעפער, איך וויל זיין גוט. קען מען א נידעריגע סקעיל וואס מ'קען שפילן דא? עי. נו, נאכאמאל, נאכאמאל די ניגון. אבער באשעפער, קוק מיין הארץ, זע מיין הארץ, אוי באשעפער, קוק מיין הארץ. מיין צובראכענע הארץ, מיין צוריסענע הארץ, אוי באשעפער, איך וויל זיין גוט, אוי קוק מיין הארץ, זע מיין הארץ, באשעפער, קוק מיין הארץ, מיין צובראכענע הארץ, מיין צוריסענע הארץ, באשעפער, איך וויל זיין גוט. מיין הארץ, מיין הארץ, מיין הארץ. צום פארלערנען סיפורי מעשיות. הייבן מיר אן מעשה ד'. זאלסט וויסן איין זאך, די שענסטע זאך פאר א מענטש איז אז ער קען נעמען ווען מען זאגט אים עפעס וואס ער דארף פאררעכטן. די שלעכטסטע און די שווערסטע זאך פאר א מענטש איז אז מען קען אים נישט זאגן גארנישט. עלטערן וואס זאגן נישט פאר א קינד וואס צו טון, זיי דעמעדזשן די קינד. איך רעד נישט דא פון שלאגן א קינד, פארשעמען א קינד, אראפפושן א קינד, צוקלאפן א קינד. מען רעדט פון זאגן וואס צו טון. אז א קינד טוט נישט גוט און מען זאגט אים זאלסט וויסן אזוי גייסטו נישט לעבן. ס'איז די שענסטע זאך פאר א מענטש ווען ער קען עס נעמען. אויב איך קען דיר נישט זאגן וואס צו טון, איז עס דיין פראבלעם. און ס'איז דא בחורים וואס איך קען נישט זאגן וואס צו טון ווייל זיי גייען זיך באליידיגן און איך זאג זיי נישט. זיי האבן א פראבלעם אין לעבן. די שענסטע זאך איז אז מען קען זאגן פאר א מענטש, זאלסט וויסן דו פירסט דיך נישט אויף אזוי ווי עס דארף צו זיין. דו האסט א שלעכטע מידה. דו קומסט דיך נישט אויס מיט קיין מענטשן, דו דארפסט עס פאררעכטן, דו דארפסט ארבעטן ווייל אז נישט גייסטו נישט קענען לעבן. סאו אז מען זאגט עפעס, א ראש ישיבה זאגט עפעס פאר איינעם יענער בלאזט, ס'איז א נארישקייט. צייל מיר יעצט צו מעשה ד' מעשה ניסים. איך בין געגאנגען צו מוהרא"ש, דער אייבערשטער האט מיר געהאלפן, איך האב געטראפן א רבי, איך בין נישט געגאנגען צו מוהרא"ש ווייל מוהרא"ש האט מיך געקניפט אין בעקל, און מוהרא"ש האט מיך געגלעט און געקלאפט אין רוקן. ס'איז געווען שיעורים דרשות ווי איך בין געזיצן ביי די דרשה און מוהרא"ש האט מיך פארשעמט פאר די גאנצע בית מדרש. איך האב ווייטער ליב געהאט מוהרא"ש באהבת נפש. איך האב געוואוסט ער ווייסט וואס איז גוט פאר מיר, ער העלפט מיך. וועגן דעם מיין לעבן טוישט זיך. דער רבי האט אמאל געהאלטן א שלש סעודות תורה, ס'איז געזעצן ביי די שלש סעודות תורה דארט איז געקומען ר' ליפא, מ'האט שוין די וואך געהאט גערעדט פון אים לייבי. ווייסט ווער ר' ליפא איז געווען? ווער איז ער געווען? ער האט מקרב געווען ר' נתן, דו ווייסט? ער איז געווען זייער א ארנטליכע בעל הבית, ער האט געהאט אסאך געלט, און ער איז געקומען צום רעבן שבת זיך געזעגענען פאר ער גייט מאכן עפעס א גרויסע דיעל אין ביזנעס, און שלש סעודות האט אים די הויט געברענט, ער האט שוין געוואלט גיין, ער האט שוין געוואלט גיין מאכן ביזנעס, און דער רבי רעדט לאנגע תורות, און ס'ציפט אים, ס'ציפט אים, ווייסט א מענטש זיצט אויף שפילקעס, נו ענדיג שוין. רופט זיך אן דער רבי א שטיקל תיקוני זוהר, וועסט לערנען אין דרך הלימוד וועסטו אנקומען צו אלעס, סוף תיקוני זוהר שטייט אין די השמטות, געלט לאכט צו א מענטש אין די יונגע יארן, און צום סוף הרג'ט עס דעם מענטש. ער האט אים געוואלט מרמז זיין, ר' ליפא ווי לויפסטו, וואס ווילסטו לויפן, מאכן געלט? געלט איז נישט די עיקר פון א מענטש, ער האט זיך באליידיגט, איי וואס ביסטו געקומען דא צו די רבי, די רבי זאל דיך קניפן אין בעקל? יענקי פארוואס קומט מען צו א רבי? דער רבי זאל זאגן בובעלע קום דא קום כ'על דיך גלעטן קום וואו קום כ'על דיך האלזן קום כ'על דיך ארום נעמען וואס קומט מען צו א רבי? פארוואס דארף מען א רבי יענקי נו? פאר עפל? איך קען זיך אליינס קויפן עפל. פאר קוגל, דער רבי האט אזא שטאקעדיגע קוגל ביי די טיש. אה, דו מוזט קומען פרייטאג צונאכטס דעם טיש, איך זאג דיר, ס'איז גוט קאלט אינדרויסן, ס'איז ווינטער, און מ'באקומט אזא בריעדיגע שטיקל קוגל אין די הענט, ס'איז ממש מ'טאנצט, ס'טאנצט ארויס פון מויל. איך וועל זיך מאכן אויך אזא קוגל, נו. וואס דארף א רבי? וואס דארף איך א רבי? יענקי, וואס קום איך צו א רבי? איינער זאל זאגן, בובעלע, קום, יוי, שעפעלע, קום, כ'וועל דיך גלעטן. וואס דארף איך א רבי? דער רבי האט געהאט א טאכטער געהייסן שרה, שרה'קע. דער רבי האט זייער, זייער גרויס גערעדט פון זיינע קינדער. אמאל האט זי באקומען א בריוו מיט מורא'דיגע שיינע טיטלען ווי טאטע שרייבט. האט זי אנגעפאנגען זייער שטארק צו וויינען. האט מען איר געפרעגט, וואס וויינסטו? האסט באקומען אזא שיינע בריוו מיט אזעלכע טיטלען? האט זי געזאגט, כ'האב געהערט פון מיין טאטע. געהערט פון רעבן אז ווען א מענטש פאלט אראפ אין א קטנות, א מענטש האט נישט קיין שכל, אדער א מענטש איז נעבעך אין א שווערע מינוט דארף מען אים דעמאלטס אויסלויבן. סתם אזוי ווען א מענטש איז אין א גוטע מוד, אין א גוטע מינוט מיט א גדלות המוחין, וואס דארף איך דיך יעצט חנפ'ענען און אויפהייבן? סתם א רבי מעג חנפ'ענען א תלמיד, און א תלמיד מעג חנפ'ענען א רבי, אבער סתם אזוי דאס איז דאך נישט די עיקר וואס איך קום צו א רבי סתם ער זאל מיך גלעטן. וואס קום איך צו א רבי? נו זאג שוין יענקי. וואס קום איך צו א רבי? הא? דער רבי האט געזאגט איך האב דריי סארטן מענטשן וואס קומען צו מיר. ס'דא מענטשן וואס קומען עסן חלות, קויליטש, אין אידיש הייסט חלות קויליטש, א געשמאקע פלאץ, מען מאכט סעודות דא און דארט, דא עפעס א, דא מענטשן האבן ליב צו קומען אין שול, ס'דא אייביג הערינג מיט קיכל, מיט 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 יעדן טאג איז דא עפעס א צווייטע סעודה שי בן בארי, איך ווייס ר' שייעלע קערעסטירער יארצייט, ס'טוט זיך, נאך האב איך מענטשן וואס האבן ליב מיינע תורות, דער ליקוטי מוהר"ן איז זייער א טיפע ספר, און נאך האב איך מענטשן וואס איך בין זיי איינגעקריצט אין הארץ, זיי לעבן מיט מיך, זיי פאלגן מיך, מען נעמט א רבי נעמט מען, זאל מיך אויסלערנען וואס דער לעבן איז, איז דער רבי ליפא, וואס ביסטו געקומען צו דער רבי? ביסט געקומען צו דער רבי, דער רבי זאל דיך אויס, דער רבי זאגט דיך וואס דער לעבן איז, זיי נישט אזוי אריינגעטון אין געלט, ווייל געלט אין די יונגע יארן שמייכלט עס צו א מענטש, און סוף ימיו הרג'ט עס, ער האט זיך באליידיגט, ער איז מער נישט צוריק געקומען. אמאל האט אים רבי ליפא, האט אים רבי נתן געטראפן, רבי נתן פרעגט אים, ליפא ליפא, וואו ביסטו ליפא? עמנו הייתם, אונז זעמיר דאך געווען ביי איין רעבן, דו האסט מיך מקרב געווען צו די רעבן, ליפא ליפא, וואו ביסטו? וואו ביסטו? שרייט אים רבי נתן, ליפא ליפא, וואו ביסטו? אונז זעמיר דאך געווען ביי איין רעבן, וואס ביסטו אוועקגעגאנגען פון די רעבע? זאגט ער, דער רבי האט מיך באליידיגט, הער זלמן לייב, דער רבי האט מיך באליידיגט, וואס האט אים רבי נתן געענטפערט? דער רבי זאל נעמען א דראנג, א אלטע אידישע ווארט, א קלאץ, א בעיסבאל בעט, זאל דער רבי האקן אויף מיך, גיי אוועק פון דא וועל איך נישט אוועק גיין, אזא רבי לאזט מען איבער? א רבי וואס לערנט אויס לעבן? א רבי וואס לערנט מיך אויס אז איך קען לערנען? א רבי לערנט מיך אויס וויאזוי אז איך קען רעדן צום אייבערשטן? איך האב געמיינט איך בין שוין פארפאלן. איך האב געמיינט איך בין שוין דערנאך, און איך, דער רבי געבט מיך נאך התחזקות און נאך, אזא רבי לאזט מען אפ? און דאס איז געווען ר' נתן טאקע, אמאל איז ר' נתן געזעצן ביים רבינ'ס טיש, נו, וואס האט דער רבי געזאגט? דער רבי האט אנגעפאנגען פארשעמען ר' נתן ביים טיש, דו האלטסט דיך פאר איש מכובד, דו קומסט דיך אהער דא, און דו דו שרייבסט די תורות, דו ביסט רחמנא לצלן. און ר' נתן נישט וואס צו טון, דער רבי פארשעמט אים פארן גאנצן, און ער עסט ווייטער. זאגט אים דער רבי, איך פארשטיי נישט, א מענטש ווען מען פארשעמט אים, ווען מען געבט אים א פסק, סטאפט ער צו עסן, וואס עסט ער ווייטער? וואס זאל ער יעצט טון? אזוי צו, דער רבי דרילט אין אים, דרילט, און ער עסט ווייטער. זאגט אים איך פארשטיי נישט, איך זאג דיר זאלסט סטאפן עסן, וואס עסטו ווייטער? און ער האט נישט געווען אזוי, ווייסט א מענטש ווערט בלענק, פארשטייסט, איך הייס דיך סטאפן עסן, דער רבי, דו מאכסט, דו מאכסט זיך נישט וויסן, דער רבי הייסט סטאפן עסן, סטאפ, געבליבן זיצן אזוי מיט צוגעמאכטע אויגן, און דער רבי האט געשניטן שטיקער פון אים, און איז אוועק געגאנגען נאך די סעודה, נאך די סעודה וואס האט ער געטון? נישט געווארן באליידיגט און אוועק געגאנגען, א גאנצע נאכט האט ער געוויינט צום אייבערשטן, רבונו של עולם העלף מיך, איך זאל נישט האבן קיין חלישות הדעת פון די רבי, איך זאל געדענקען וואס דער רבי האט מיך צוגעברענגט, דער רבי האט מיך געמאכט רעדן צו דיך, איך האב נישט געוואוסט פארדעם אז מען קען רעדן צו דיך, דער רבי נתן האט זיך געדרייט ביי גרויסע צדיקים, ער איז געווען א תלמיד פון די הייליגע בארדיטשובער רב די קדושת לוי, די קדושת לוי האט אים אזוי ליב געהאט ער פלעגט אים רופן מיין נתנ'לע, ס'איז דא אסאך תורות אין קדושת לוי וואס רבי נתן האט געשריבן, אבער ער האט נישט געוואוסט פון רעדן צום אייבערשטן. ווען ער איז געווען צובראכן, גענומען א תהלים, זיך אויסגעקרעכצט א תהלים, קומען צום רעבן, דער רבי האט אים געזאגט, עס איז א גוטע זאך אז מען שמועסט זיך אויס דאס הארץ צום אייבערשטן, אזוי ווי מען רעדט צו א גוטע פריינד, א מענטש האט א צרה, א מענטש האט קיינעם נישט אין די לעבן, צו וועם זאל ער גיין? צו וועם זאל ער גיין? א מענטש וואס איז אזוי אריינגעטון יאסי, ער מיינט אז ער מיינט אז כ'האב חברים, כ'האב חברים, פלוצלינג כאפט אזא פראסק אין לעבן כאפט מען, און מען זעט זיך ממש אליין, ממש אליין, וועם קען א מענטש דעמאלטס גיין? אז א מענטש ווייסט פארדעם אז כ'האב דעם אייבערשטן, גיי איך צום אייבערשטן, איך רעד זיך אויס צום הארץ צום אייבערשטן. רבי נתן האט געזאגט ווען איך האב געטראפן דעם רעבן די ערשטע מאל, און דער רבי האט מיר גענומען, דער רבי האט מיר ארויפגעלייגט די הענט אויף די אקסל, נתן, קום, לאמיר גיין א שפאציר. און דער רבי זאגט אים, נתן, נתן, ס'איז גוט אז מען רעדט זיך אויס די הארץ צום אייבערשטן אזוי ווי מען רעדט צו א גוטע חבר. רבי נתן איז געווארן אזוי עלעקטריזירט, אזוי ווי א מענטש שאקט אים, אזוי ווי מען נעמט א טויטע מענטש נעבעך יעצט אוועק פון די וועלט און מען וויל אים נאך צוריק ברענגען, מען שאקט אים. געווארן עלעקטריזירט, זאגט רבי נתן, איך האב דעמאלס שוין פארשטאנען, איך גיי מצליח זיין אין לעבן. איך האב באקומען די סוד פון לעבן. וואס עס גייט אויף מיר דורכגיין וועל איך פארציילן פארן אייבערשטן. איך וויל זיין א ערליכע איד, ס'גייט מיר נישט, כ'וועל עס פארציילן פאר די אייבערשטער. כ'האב שוין נאכאמאל געוואלט זיין, ס'גייט נאך אלץ נישט, כ'וועל עס נאכאמאל פארציילן פאר די אייבערשטער. כ'האב שוין טויזענט מאל געוואלט האבן שמירת עיניים און ס'גייט נאך אלץ נישט, איך וועל דאס וועל איך דאס אויך פארציילן פאר די אייבערשטער. איז ווען דער רבי האט אים פארשעמט, איז ער נישט אוועק געגאנגען פון רבי'ן, האט ער געזאגט פאר ליפא, ליפא, ליפא וואו ביסטו? ליפא, ליפא, עמנו הייתם. דו האסט דאך מיך געברענגט צום רבי'ן, דער רבי האט, וואס האט דיך פארשעמט? דער רבי האט געזאגט ביי שלש סעודות אז געלט לאכט צו א מענטש אין די יונגע יארן און ס'הרג'ט אים צום סוף. און למעשה וכך הוה פארציילט ר' נתן, ס'האט זיך אזוי געענדיגט מיט דעם ר' ליפא, נישט ביי אים, ביי זיין אייניקל, ער איז געווען א גרויסע עושר, ס'איז אריבערגעגאנגען זיין עשירות צו זיין זון, און פון די זון צו די אייניקל, און די אייניקל געהאט א א באגלייבטע גוי, ממש האט אים אזוי געטראסט, און ער איז געווען זיין דרייווער, אמאל איז ער געווען אין וואלד מיט אים, און מ'איז געפארן אונטערוועגנס און דער גוי מאכט אפ, וואס עפעס זאל איך זיין זיין דרייווער און ער זיצן אין בעק אלס עושר, מיר טוישן, ער וועט ווערן מיין בעל עגלה, דא אין וואלד, איינס אויף איינס, איך בין שטערקער פון דיר, קען זיין א מיליאנער. פונקט האט ער געהאלטן עפעס, געהאלטן אינמיטן עסן עפעס, האט זיך אפגערוהט, ער גייט צו דעם ר' ליפא'ס אייניקל, הייבט אים אן טשאוקן, איך נעם דיין גאנצע געלט, איך גיי דיך יעצט הרג'נען. זאגט אים, געב מיר א לעצטע וואונטש פאר פאר דו גייסט מיך הרג'נען. אקעי ווייסטו וואס, א לעצטע וואונטש, וואס ווילסטו? איך וויל דאווענען מנחה. געווען אויך א ברסלב חסיד. הייבט אן דאווענען מיט אזעלכע בכיות, שטעל דיך פאר א מענטש ווייסט דאס איז די לעצטע מנחה אין מיין לעבן. אזוי געוויינט אז דער גוי האט זיך אזוי דערשראקן אז ער האט אים געבעטן זיי מיר מוחל, איך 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 צי צוריק, איך בלייב דיין, ווייסט נישט וואס איז מיר אריין אין קאפ אזא צודרייטע מעשה, איך בלייב דיין דרייווער. אקעי. קומט אן אינדערהיים, טראכט ער צו זיך, לאו בכל יומא מתרחיש ניסא, נישט יעדן טאג גייט געשען א נס, שכוח פאר מיר ראטעווען, פאר פאר מיר געבן די לעבן, אבער דו קענסט נישט זיין מיין, איך פאר נישט נאכאמאל אונטערוועגנס מיט דיר, דאס דארף מען זייער שטארק וויסן אין לעבן, מען קען יעדן איינעם איבערבעטן, און. און מען קען יעדן איינעם מוחל זיין, אבער אויב איינער האט דיך פארראטן אין לעבן, קענסט זיין דער מוחל, אבער שמור שמור מרחק שטייט א סטיקער, שטיי פון די זייט, אין קאפ, ניין איך גיי יא צו א קידוש גריסן לחיים, איך ווייס ווער, דו האסט מיר געוואלט הרג'נען? דו האסט מיר געוואלט בא'גנב'ענען? נא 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 נא! קראקעדייל טרערן, איך בין אזוי, דער קראקעדייל ווען ס'גייט אויפעסן א מענטש, זאגט מען ס'הייבט אן וויינען, ס'עסט אויף דעם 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 אנדערע חיה און ס'וויינט, נו וועסטו וויינען וועסט מיך נאכאמאל וועסט מיך נאכאמאל הרג'נען, זאגט ער פאר דער גוי ביסט אפגעזאגט, ביסט פייערט פון דיין דזשאב. דער גוי איז געווען זייער צובראכן, איז אהיים געגאנגען און האט פארציילט פאר זיינע שרצים, פאר זיינע קינדער, איך ווייס, מ'האט מיך געפייערט, ער האט נישט פארציילט די ערשטע האלב מעשה, ער פארציילט מ'האט מיך געפייערט. דער אייניקל איז געווען אזא אכזר, ער האט דיך געפייערט, איך גיי אריבער צו דיין בעל הבית, איך גיי אים הרג'נען. ער איז אריבערגעגאנגען, ער האט אריינגעלאפן אינדערהיים מיט א מעסער, האט אים געשטאכן אפאר מאל אין הארץ, און ס'איז מקוים געווארן וואס דער רבי האט געזאגט פאר רבי ליפא, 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 וואס ביסטו אזוי אריינגעטון אין געלט, געלט שמייכלט צו א מענטש אין די יונגע יארן, נאך געלט, נאך געלט, אבער צום סוף הרג'ט עס דעם מענטש, צום סוף הרג'ט עס דעם מענטש, און וואס, דער רבי האט מיר באליידיגט? וואס האט ער דיך באליידיגט? וואס האט דער רבי געזאגט? איך וויל דיך העלפן! איך וויל דיך העלפן! משה רבינו איז ארויסגעקומען אינדרויסן פון מצרים, ער זעט ווי דתן און אבירם שלאגן זיך. וואס האט ער געזאגט? רשע למה תכה רעך? פארוואס זאג איך דיר עס? מיר גייט אן אז דו שלאגסט דיך? ווען מען שלאגט זיך, ביידע ליידן! איך וויל דיר העלפן! נאכדעם גייסטו מיך מסר'ן? און נישט נאר דאס, שטייט אין מדרש אז וואס איז געווען די מעשה? וואס איז געווען די מעשה וואס דתן און אבירם זענען געגאנגען פאר'מסר'ן פאר פרעה אז משה רבינו האט געהארגעט א מצרי? וואסערע מצרי האט ער געהארגעט? משה רבינו זעט ווי א מצרי הארגעט א מענטש, ווייסט ווער דער מענטש איז געווען? דתן! וואס איז געווען? די צופרי פלעגן די מצריים אריינגיין אין די הייזער ארויסטרייבן אויפוועקן די אידן זאלן גיין ארבעטן, און ער האט זיך פארליבט אין דתן'ס ווייב, און געגאנגען טון אן עבירה מיט איר. און דתן איז אהיימגעקומען און דתן האט באמערקט ווי דער מצרי טוט אן עבירה מיט זיין ווייב. דער גוי האט געזען אז דתן ווייסט, איז דערשראקן געווארן, האט ער געוואלט הרג'נען דתן. און משה רבינו זעט ווי דער גוי האקט שטיקער אין דתן וויל אים הרג'נען. ער האט אים געראטעוועט די לעבן, ער האט געהארגעט דעם גוי. מארגן, כ'האב דיר עפעס געשריגן, אה, וואס שלאגסט דיך? אה, דו האסט נעכטן געהארגעט א גוי? איך האב נעכטן געהארגעט א גוי? דו רשע מרושע, איך האב דיך געראטעוועט די לעבן נעכטן. דאס איז א פארפוילטע מענטש. איך האב דיך נעכטן געגעבן א ווייב! איך האב דיך נעכטן געראטעוועט דיין לעבן! יא, א גוי געקומען און געטון אן עבירה מיט דיין ווייב, און ער האט דיך געוואלט הרג'נען, און איך האב אים אוועקגעלייגט. א טאג שפעטער, איך האב נישט געשמייכלט צו דיר. דאס איז א חסיד מיט א רבי. די רגע וואס די חסיד, די רבי, די רבי קוקט שטרענג אויף אים, אה, דו ביסט אויס רבי, איך בין אויס רבי, איך האב דיך געראטעוועט דיין לעבן, ביסט א רשע. דאס איז געווען דתן ואבירם. איז א מענטש דארף אייביג געדענקען הכרת הטוב, איך האב געטראפן א צדיק וואס האט מיר געהאלפן, האט ער געזאגט אויף מיר א שלש סעודות תורה, האט ער גערעדט א תורה, איז וואס? האט ער געזאגט געלט לאכטס, קיינער ווייסט נישט האט דיך פארשעמט, קיינער ווייסט נישט וואס ער רעדט, און וואס האט ער דיך שוין פארשעמט, האט ער געזאגט געלט לאכט צו א מענטש אין די יונגע יארן און ס'הארגעט אים צום סוף, דער רבי האט מיך פארשעמט, נו גיי, גיי חיים ולשלום, זוך א צווייטע פלאץ, איך וויל דיר דיך העלפן, ניין, איך וויל דיך ראטעווען דיין אייניקל, דער רבי האט געזען מיט רוח הקודש אז מען גייט דיך הרג'נען וועגן דיין געלט. ניין ניין ניין, דער רבי האט געשריגן אויף מיר. דאס דארף א מענטש גוט וויסן, איך גיי צו א רבי נישט צו באקומען א שמייכל. מ'גייט צו א קליינע בעיבי אין א קריב, דארף מען מאכן לאכן. צ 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 קיצל דא, יא ווי מאכט מען לאכן, דא דא דא, שוין. איך גיי צו א רבי פאר א שמייכל, לערן מיך אויס לעבן. לערן מיך אויס לעבן. וואס איז א רבי יאסי? וואס איז א רבי? וואס איז איינער וואס שטייט מיט א מיט א מיט א מיט עפעס א שוטה פון בעק? נו אפשר ווילסט דיך אוועק שטעלן דא? קום אין בעק פון מיין בענקל שטיי נו שטיי ביי די דרשה. כ'וויל נישט ביסט ביסט נישט קיין שוטה אבער שטיי און קוק אזוי מיט א ערנסטע פנים און קוק אויף די עולם. פששש דאס איז עפעס א גרויסע רבי עפעס עפעס מ'האט אראפגעשטעלט עפעס א מענטש אין בעק. אה דאס האט א גבאי 24 שעה נו כ'דינג זיך איך לייג אויך אראפ איינעם. דאס איז א רבי? וואס איז א רבי? מ'האט אמאל געפרעגט ר' נתן פארוואס האסטו נישט קיין גבאי? אלע רעביס האבן גבאים. זאגט ער וואס דארף מען א גבאי? אז נישט די גאנצע שטאט זאל זיך צוזאמלויפן דא. אזוי די גבאי שטייט אינדרויסן מ'קען נישט אריינגיין. דער מתנגד וואס האקט אויף מיך ער איז מיין גבאי. ער מאכט זיכער אז מ'זאל נישט אנקומען צו מיר. נו, האב איך דאך א גוטע גבאי. דער גרויסער רבי דארט וואס ער שטייט און ער זאגט מ'טאר נישט קומען צו מיר, דאס איז מיין גבאי. נו. וואס איז א רבי? יאסי וואס איז א רבי? א רבי איז איינער וואס ער קען מיך העלפן אין מיין לעבן, ער קען מיך מאכן לערנען, ער קען מיך מאכן דאווענען. מען פלעגט פרעגן ר' נחמן טולטשינער, האסט עפעס א מופת פון פון דיין רבי ר' נתן? פלעגט ער אייביג שרייען, א מופת ווילסטו? ווילסט עפעס א מעשה? עפעס א מעשה? ווילסט הערן א מעשה? א מופת בין איך, איך בין געווען א צובראכענער בחור א יתום, קיינער האט נישט געקוקט אויף מיר, און איך האב געטראפן דעם איד ר' נתן, און ער האט מיר געזאגט הייב אן זאגן משניות, הייב אן זאגן עין יעקב, רעד צום אייבערשטן, און איך בין געווארן ר' נחמן טולטשינער, פון א וואסער טרעגער בין איך געווארן ר' נחמן טולטשינער, וואס איך געב איבער ווייטער די תורות פון מיין רבי. פרעגסטו מיך א מופת? וואס איז א מופת? א מופת איז נעמסט א מענטש א בחור, ער האט קיינמאל נישט מעביר סדרה געווען, ער ווייסט נישט וויאזוי די מסכתות פון די משניות קוקן אויס, וואס זרעים מועד, ער ווייסט נישט וואס, ער ווייסט נישט וואס ער ווייסט נישט, און ער געענדיגט איינמאל משניות, און נאכאמאל משניות, און נאכאמאל משניות, ער הייבט אן שס, איך ענדיג שס, דארפסט א גרעסערע מופת פון דעם? ווער קען באווייזן אזא מופת? מען טוישט א מענטש, טוישן א מענטש, דער רבי האט געזאגט דאס איז די גרעסטע זאך אין דער וועלט, מען נעמט א מענטש, זיין הארד דרייוו איז אויסגעברענט, ס'איז אנגעפילט מיט שמוץ, אנגעפילט מיט גארבידזש, נעבעך וואס א מענטש קוקט צאם אין לעבן, אוי אוי טאטע אין הימל ווען א מענטש פאלט אראפ אין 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 אין, קודם הייבט זיך עס אן ער קוקט נאר דאס, נארישע עלטערן, נו ער ווייסט ער קויפט פאר די קינד קויפט ער א טעבלעט, ער קויפט פאר א קינד א א א אייפאד, נו ער זאל קוקן קארטונס, וואס ווילסטו פון דיין קינד? דיין קינד איז צופרידן מיט לעגאוס! וואס הרג'סטו דיין קינד? וואס הרג'סטו דיין קינד? מלמדים און טיטשערס שרייען נאכדעם, מען קען מען קען גלייך זען אויף א קינד אז די קינד איז נישט דא, די קינד חלומ'ט, די קינד דמיונ'ט, די קינד רעדט פון זאכן ווייל, נו, וואס וויאזוי ארבעט קארטונס? נו, ס'איז אלץ וואס דו ווילסט מאכן פליעט דיך אריין און ער זאגט זאכן וואס איז נישט געשטויגן נישט געפלויגן, און די קינד איז נישט דא, אויסגעברענט די מח פונעם קינד. נעמסט א מענטש וואס די מח איז אים אינגאנצן אויסגעפליקט, ער איז נעבעך אראפגעפאלן אזוי אין גארביטש, קודם האט ער אנגעפאנגען מיט עקשן, נאכדעם קוקט ער נאר ווי מען שלאגט זיך, נאכדעם קוקט ער נאר ווי מען שפילט ספארטס, און נאכדעם וויל ער נאר, ער וויל נישט קוקן, איך קוק נישט קיין שמוץ, איך בין א חשוב, איינמאל געבן א קוק וואס מען טאר נישט קוקן, איך וויל דאך גוט וויסן וואס מען טאר נישט קוקן, טאקע איז דאך שרעקליך, נאך איין ביסל טאקע זען וואס טאקע ממש איז שרעקליך. איך קוק נישט, ניין איך בין א חסידישע אינגערמאן, איך בין א פרומע מענטש מיט א רעזשוואלקע, וואס רעדסטו מיט א מיט א ווייסן שאל, קען פעפער טויז קען ער אויכעט גיין, און וואס רעדסטו ממש אזא שטריימל וואס לעבט, ס'אטעמט ממש, ממש די שענסטע שטריימל אין שול, אבער אינעווענדיג איז נישט דא קיין מח, נישט דא קיין מח, נאובאדי האום, ס'האט געמאכט א נייע ניגון, נאובאדי, נו, דארף זינגען א צווייטע מאל, נישט דא צו וועם צו רעדן. זיצט ער אויפן סידור און קלאצט און ס'שפילט זיך אים אין קאפ, ס'פליען פון אים שמוץ, שמוץ! און דו מאכסט אים לערנען, דאס הייסט א מופת. און צוביסלעך ווערט אים זיין מח געפילטערט, ווייל תורה איז אזא שטארקע זאך, ווי מער משניות מען לערנט, ווי מער גמרא מען לערנט, ווי מער חומש מען לערנט, קאפיטלעך תהלים וואס מען זאגט, יעדע זאך פון די תורה, ס'פילטערט א מענטש, ס'נעמט ארויס די גאנצע שמוץ וואס דער מענטש האט צוזאמגעקוקט. נעבעך א בחור ער מיינט ער האט אויסגעטראפן אמעריקע, געטראפן א פאון, ש ש באהאלטן די פאון, אדער איך ווייס וואס ווי ווי געטראפן א וועג צו קוקן אויף א קאמפיוטער, זעצט זיך אוועק שטילערהייט ביינאכט א גאנץ ביז פארטאגס, קוקט שמוץ, דו ברענסט דיך דיין מח, קיינער גייט נישט ליידן פאר דיר, דו גייסט ליידן אין לעבן, ס'איז א רחמנות זאך, שוין א בחור, ער באהאלטן אין בעק מיט א פאון, שעפעלע, דו גייסט דיך דארפן אויסקומען מיט א ווייב, ס'גייט דיר נישט גיין. ס'גייט דיר נישט גיין, כ'האב רחמנות אויף דיר. דו גייסט זיך דארפן אויסקומען מיט מענטשן, ס'וועט דיר נישט גיין, ווייל מען ווערט, דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן, אלע משוגעים קומט פון פגם הברית, ווייל די זרע קומט אין קאפ, פון די מח, און ס'לויפט אויס די מח, דער מענטש האט נישט קיין מח, ער קען נישט פירן א שטוב, ער ווייסט נישט ווי צו רעדן צו א ווייב, ער ווייסט נישט ווי צו רעדן צו קינדער, גארנישט, אלץ ער לויפט ער אוועק, לויפט צו חברים, ער לויפט צו צו מסיבות. אין די עכטע לעבן איז ער נישט מסודר, ער איז נישט פרייליך פון זיין הויז, מ'זעט יונגעלייט, ער איז נישט צופרידן צו זיצן אינדערהיים מיט די ווייב און קינדער, יעדע וואך מוז ער ערגעץ פארן, וואס הייסט, ווי גייט מען, וואס טוט מען, פלעין זיצן אינדערהיים? דאס איז די שענסטע זאך, די שענסטע זאך, א מענטש האט א דירה מיט א דאך אויפן קאפ, מיט גארנישט, מיט א ווייב מיט קינדער, וואס דארף ער מער פון דעם, און זיצן און זיך און זיך הנאה האבן פון דעם, אבער איינער וואס האט נישט קיין מח קען נישט הנאה האבן פון דעם. קען נישט הנאה האבן פון דעם. דאס הייסט א מופת, דו נעמסט א מענטש און דו טוישט אים זיין קאפ. בעט איין זאך יעדן טאג ביי שמונה עשרה, עס קומט אויס אתה חונן, באשעפער געב מיר שכל, איך זאל וויסן שכל אין לעבן, איך זאל וויסן וואס צו טון, וויאזוי צו טון, איך זאל טרעפן א צדיק, איך זאל טרעפן א רבי וואס קען מיר העלפן. בחורים דארפן וויסן אזוי, מוישעלע, א מענטש דארף האבן איינעם אין לעבן וועם צו פרעגן זיינע זאכן. יא, הער מיך גוט אויס וואס איך זאג דיר, מען קען נישט זיין א מענטש וואס איז קלוגער פון די גאנצע וועלט. ס'איז דא 7 ביליאן מענטשן, דו מעגסט זיין קלוגער פון 6 ביליאן, נו רעכן מיר אויס, 999 מיליאן, 999 טויזנט. 999 דאלער, 999 סענט. איין מענטש אין די וועלט דארף זיין קלוגער פון דיר. איינער, דו קענסט פיקן וועמען. פארשטייט זיך זאלסטו פיקן א ערליך איד, נישט איינער וואס וועט דיך אוועקפירן פון תורה, נישט איינער וועט דיך אוועקפירן פון תפילה, נישט איינער וועט דיך זאגן קאט יור בערד פאר שלום בית. אה, קאט יור בערד פאר שלום בית? שנייד אפ די, ווי זאגט מען עס אין ענגליש? גיי, הצלחה רבה, וואס איז, דאס איז מיין רבי? וואס, דו זאגסט מיך איך זאל אראפשניידן מיין בארד? ניין, איך האב א רבי וואס זאגט מיך שנייד נישט אפ דיין בארד, אז דו וועסט נישט טאטשן דיין בארד וועסטו האבן פרנסה. אקעי, איך האב נאך א נסיון יעצט, עס איז, איך וויל זיין קיוט, איך וויל זיין שיין, איך האב געבעטן די אייבערשטער, איך האב געבעטן די אייבערשטער, רבונו של עולם העלף מיך איך וויל האבן א בארד, רבונו של עולם העלף מיך איך זאל וועלן האבן א בארד, אה איך וויל אפילו נישט וועלן, באשעפער העלף מיך איך זאל וועלן וועלן האבן א בארד, אבער א שיינע בארד, א קליין און שיין, באשעפער, יא א קליינע שיינע בארד, וואס א מענטש האלט דרשות, שנייד אפ דיין בארד פאר שלום בית, נו ער איז דיין רבי? יא א מענטש שנייד אפ דיין בארד פאר שלום בית, מ'האט יעצט געהאט אין די גמרא אין בבא מציעא, איינער גייט נאך זיין ווייב, פאלט אראפ אין גיהנום. פרעגט די גמרא וואס הייסט, דו זאגסט דאך אויף א צווייטע פלאץ, מ'דארף אויסהערן א ווייב. דא זאגסטו ווער ס'גייט נאך זיין ווייב'ס עצות, עט אנקומען אין שאול תחתית, און דא זאגסטו ווער ס'גייט נאך א ווייב, עט דארף מ'דארף עץ עצך גוצה גחין ולחיש לה, דיין ווייב איז א קליין קלעפיגע, בייג זיך אראפ און הער אויס ווי זי זאגט. די גמרא ס'ווענדט זיך, במילי דעלמא במילי דשמיא. זי קומט מיר זאגן קעגן די אייבערשטער, איך זאל נאכגיין א ווייב נאך קעגן אייבערשטער? וואס וועט מען זאגן אז איך זאל נישט האלטן קיין אידישקייט און רחמנות האבן אויף איר? נישטא אזא זאך. איך האב דא אמאל געהאט א בחור ער קומט מיר זאגן אז נעבעך, די אייבערשטער העלפן אלע אידישע קינדער, ער איז אויך נישט שולדיג ווייל מען האט אים רחמנא לצלן, זיין מלמד אין חדר האט אים נעבעך בא'עוול'ט, זיין מלמד אין חדר האט אים מטמא געמאכט, ער פלעגט האלטן דרשות אין חדר מען טאר נישט לייגן די הענט אויפן ברית, און נאכדעם פלעגט ער נעמען דעם יונגעל, ער האט געוואוסט אז דער יונגעל גייט נישט קענען פארציילן פאר קיינעם, ער קומט פון א צובראכענע שטוב, און מען וועט אים סייווי נישט אויסהערן, און קיינער וועט אים סייווי נישט גלייבן, ער איז געווען א סלאו יונגעל, און ער פלעגט אים נעמען ביי לאנטש און טון מיט אים עבירות, און ער פלעגט אים זאגן כאפ מיך אן מיין ברית, און איך וועל דיך אנכאפן דיין ברית, כ'האב קראנק, ס'דא קראנקע מענטשן, קראנקע מענטשן, איינער וואס זאגט דיך אזא זאך, ווי באלאנגט אזא מענטש? נו? ווי באלאנגט א מענטש וואס וויל אנכאפן א צווייטנס ברית? ווי באלאנגט אזא מענטש? אין תפיסה, די איינציגסטע פלאץ, נישטא קיין אנדערע פלאץ. א מאלעסטער באלאנגט אין תפיסה פאר א גאנצע לעבן. דער רבי זאגט אין ספר המידות, ווער ס'טוט די עקלדיגע עבירה, קומט אן אין תפיסה. כ'ווייס נישט, ס'איז א רוח הקודש פון רעבן, אז איך ווייס נישט וואס איז געווען דעמאלטס אין רעבנ'ס צייטן אין רוסלאנד, ס'איז בכלל געווען. תפיסה אויף דעם, א געזעץ אויף דעם, היינט איז אזוי, וואס ס'שטייט אין ספר המידות, מי שעובר על משכב זכר לבסוף נופל לתפיסה, נאך א זאך זאגט דער רבי, אויף יעדן דארף מען מלמד זכות זיין, חוץ אויף אזא מענטש, איינער נעמט א צווייטן יונגל, א צווייטן בחור, ער טוט מיט אים עבירה, אויף די עקלדיגע עבירה, כאפ מיך אן מיין ברית, איך וועל דיך אנכאפן דיין ברית, קומט צו ברעכן ווען מען רעדט פון דעם, אבער מען מוז אמאל רעדן פון דעם, אויף אים טאר מען נישט מלמד זכות זיין, דארף זייער אכטונג געבן פון דעם. איז יענער בחור נעבעך געווען אזוי צובראכן, וואס איז געווען דעם דעם נעבעך דעם, אוי טאטע אין הימל, מען קען נישט רעדן פון דעם, עס קומט ארויף אזעלכע ווייטאגן, דער האט נאך געהאט א בית מדרש אויך, וואס איך וויל נישט רעדן פון די גאנצע מעשה, אבער ער קומט מיר זאגן אז ער האט געטראפן עפעס א גוי'איש מיידל, האט ער געמוזט מחזק זיין, האט ער געמוזט ארום נעמען און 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 פשוט פאר חיזוק. חיזוק? נישט דא קיין חיזוק, אין אומאן טרעפט מען א אינגערמאן נעבעך טון עבירה מיט א צווייטן בחור, ליגט ער מיט אים אין בעט ראש השנה, איינער קומט עפענט די טיר אינמיטן, וואס גייט פאר? ניין, ער געוואלט ארויסטאנצן פון פענסטער, האט געוואלט העלפן אים ראטעווען זיין לעבן, ווער זאגט דארפסט אים ראטעווען די לעבן? די הלכה איז אין שולחן ערוך מ'דארף ארויסטאנצן פון פענסטער, וואס? גיי! ווילסט דיך נעמען דאס לעבן? גיי! דאס אזוי איז מען נישט מחזק איינער וואס וויל זיך נעמען דאס לעבן, ווייל ביידע דארף מען נאכדעם פארשטיינערן. בזמן שבית המקדש קיים ווען א מענטש טוט אזא שמוץ דארף מען אים אראפווארפן פון א דאך רחמנא לצלן. איז דאס איז נישט דא אזא זאך א מענטש זאל זאגן קאט יור בערד פאר שלום בית. מוהרא"ש שרייבט אסאך מאל בריוון פאר אינגעלייט, זיי עס מסדר, קיינער האט נישט געהייסן דארפסט האבן א בארד זאל זיך נאכשאקלען אפאר ביעטס אויף, ער רעדט, שאקלט, איינער האט א קליינע בארד שאקלט זיך עס מיט מיט די מויל, איינער האט אביסל לענגער גייט עס שוין אזוי ווי איינער טאנצט ארויס פון די פון די ליין. ס'גייט ווייטער, נו, קענסט זיך שיין מסדר זיין, דריי עס אריין, זיי עס מסדר, זאל זיין שיין, מסודר, פיין. אבער אז א רבי זאגט עפעס א ווארט איז אויס וועלט, איז עק וועלט. האט רבי נתן געזאגט זאל דער רבי האקן מיט א דראנג אויף מיך, וועל איך נישט איבערלאזן אזא רבי. אייבערשטער העלפן מ'זאל האבן שכל.